Di dalam sebuah hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, su'ilan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mal afdal. Ditanya akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, apa juakah amal yang paling afdal? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, al-ilmu. Amal yang paling afdal adalah ilmu. Faqila ayyul a'mal turidu ya Rasulullah? Dan ditanya lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa jua amal-amal yang pian kehendaki wahai Rasulullah? Dijawab oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu. Kembali Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjawab bahwasanya amal yang sidin kehendaki itu adalah ilmu. Faqila tus'alu 'anil amal. Maka ditanya orang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tentang amal. Wa tajibu 'anil ilmi ya Rasulullah. Pian ditakuni tentang amal dan kembali jawaban pian daripada ilmu wahai Rasulullah. Faqala alaihi salatu wassalam, innal amala al-qalila ma'al ilmi yanfa'. Ujar Nabi bahwasanya amal itu meskipun sedikit didasari dengan ilmu, maka amal yang sedikit tadi merupakan amal yang bermanfaat. Artinya amal itu meskipun sedikit dikatakan menjadi amal yang bermanfaat apabila amal tadi pengamalannya didasari dengan ilmu. Wa innal amalal katsira ma'al jahli la yanfa'. Adapun amal, sekalipun amal itu banyak, namun tanpa didasari dengan ilmu, dikerjakan berserta kejahilan yang ada di dalam dirinya, maka amal yang banyak tadi la yanfa', kada akan memberi manfaat. Wa'lam anna Allah Ta'ala ja'ala al-ilma wasilatan ila kulli fadilah. Ujar al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali di dalam kitab Minhajul Muta'allim, ketahuilah olehmu bahwasanya Allah menjadikan ilmu sebagai wasilah, sebagai perantara kepada setiap fadilah. Wa annal ilma la yazdadu bihi syarifa syarafan. Dan dengan ilmu jualah Allah Ta'ala menambah, dengan sebab ilmu itu orang yang mulia akan menambah kemuliaannya. Artinya kemuliaan seseorang itu bertambah dengan sebab ilmu yang ada di dalam dirinya. Ilmu nang manfaat, ilmu nang dapat mendekatkan inya lawan Allah, ilmu nang menjauhkan apapun yang ada penyakit di dalam hatinya. Wa yarfa'ul 'abid ila majalisil muluk. Dan dengan sebab ilmulah terangkatnya derajat seorang hamba kepada kedudukan orang nang mulia, orang nang merdeka. Para ahli hikmah mengatakan, al-ilmu thalathatu ahrufin. Ilmu itu, kata ahli hikmah, terbagi kepada 3 huruf. Yang pertama ilmu ain, yang kedua lam, yang ketiga mim. Dikupas oleh ahli hikmah bahwasanya
Istiqaq pengambilan ain daripada kalimat ilmu itu diambil daripada kalimat illiyin. Kedudukan nang mulia, pangkat nang mulia, derajat nang istimewa. Dan lam daripada kalimat ilmu itu diambil daripada kalimat lutuf, lemah lembut, bijaksana. Dan mim di dalam kalimat ilmu itu diambil daripada kalimat muluk, raja, orang yang mulia. Fal ainu, ujar Imam Ghazali, yajurru sahibahu ilal illiyin. Maka ain daripada kalimat ilmu itu, barang siapa nang Allah Ta'ala kehendaki orang itu diberi ilmu nang manfaat, ilmu nang manfaat. Nah, ilmu nang manfaat diantaranya ilmu nang ada apabila ada di dalam dirinya itu bukan menambah kesombongan yang ada di dalam dirinya. Nah, jelas ini kedudukannya ilmu tauhid. Jadi sadar di dalam manakala kita mempelajari ilmu tauhid, sadar diri bahwa diri kita ini lemah. Dipelihara kita ini daripada sifat sombong. Lalu kita belajar pulang ilmunya ilmu fikih supaya zahir kita ini bagus. Supaya pinandu lawan suruhan. Lalu kita disuruh pulang belajar ilmu tasawuf supaya hati kita ini bersih, supaya hati kita ini ikhlas di dalam beribadah, bagus dan baik di dalam sangka. 3 fan ilmu ini apabila dipelajari, kata ahli hikmah, ain di dalam kalimat ilmu itu yajurru sahibahu ilal illiyin. Orang yang diberi Allah Ta'ala ilmu, maka ilmu tadi menarik, membawa orang yang memiliki ilmu tadi kepada derajat yang mulia, kepada derajat yang tinggi, kepada kedudukan yang mulia, kepada kedudukan yang tinggi. Nah, meskipun inya di dalam keadaan derajat yang mulia, di dalam keadaan derajat yang tinggi, kadada di situ dalam sombong, karena ilmu ada yang membentengi lawan dirinya. Itu ain di dalam kalimat ilmu. Yang kedua, lam taj'aluhu latifan fid dunya wal akhirah. Orang yang Allah Ta'ala beri ilmu, kalimat lam di dalam kata ilmu itu, ujar ulama ahli hikmah, menjadikan akan orang yang memiliki ilmu itu inya bersifat lemah lembut, bersifat bijaksana, baik di dalam dunia maupun di dalam akhirat. Lihat orang yang memiliki ilmu, inya kada tapi hendak mahwal lawan orang, karena diandaki oleh Allah Ta'ala sifat latif, lemah lembut, bijaksana, menyikapi masalah pun dengan bijak, dengan bijaksana. Wal mimu taj'aluhu mulkan 'alal khalqi. Dan mim di dalam kalimat ilmu itu artinya orang yang Allah Ta'ala beri orang itu akan ilmu, nang ilmu tadi ilmu nang bermanfaat, maka Allah Ta'ala berikan mulkan lawan inya, kerajaan. Artinya orang nang beisi ilmu itu orang nang jadi pemimpin, orang nang Allah Ta'ala jadikan pemimpin. Maka bilanya di dalam sebuah kata-kata ulama salaf, bahwasanya orang itu meskipun besar kedudukannya tanpa ilmu, maka orang itu rendah, kecil. Adapun orang itu nang meskipun orang itu kecil, artinya misalnya kada keturunan orang mulia, cuma dengan ilmu nang ada di dalam dirinya, ilmu itulah nang mengangkat derajatnya. Ilmu itulah nang apa? Nang memberikan kedudukan kepemimpinan lawan inya. Makanya ada dalam sebuah riwayat, ada seorang budak perempuan. Budak perempuan ini dalam kitab itu ngarannya Tawaddud Al-Jariyah. Tawaddud Al-Jariyah ini budak nang senantiasa disuruh mengawani anak raja.
Jadi bila anak raja ini disuruh mengaji lawan ulama-ulama. Nya raja, abahnya raja. Jadi dipersanakan lawan Tawaddud Al-Jariyah, wahai Tawaddud Al-Jariyah, kainalah bila anakku mengaji ikam mengkawani. Cuma inya lantaran anak raja, orang nang apa merasa sudah mulia, manakala disuruh mengaji, inya kada mengaji. Ujarnya Tawaddud Al-Jariyah, ikam jaga nang mengaji. Abahku kada tahu juga, ikam jaga mengaji. Karena Tawaddud Al-Jariyah tadi disuruh mengawani, bilanya mengaji, si anak raja kada mengaji, Tawaddud Al-Jariyah nang mengaji. Tamat di guru nang seikung, pindah dipilihkan pulang guru nang harat nang dipilih raja. Nya raja. Tamat tuntung sampai ganal. Ada suatu pertemuan ulama. Nah, di dalam pertemuan ulama tadi dikumpulkan seluruh ulama. Ini Tawaddud Al-Jariyah ini semua guru-guru nang harat di daerah itu dipelajarinya gurunya. Jaka bahasa kita tuh merangkum semua ilmu perguruan. Misalnya ini ilmu guru ini di bidang ini, ilmu ini di bidang ini, semua ilmu itu dipelajari Tawaddud Al-Jariyah. Orangnya budak. Dikumpulkan ulama tadi, raja hendak mencari solusi masalah. Manakala dikumpulkan, semuaan ulama kada kau menjawab. Kada kau menjawab. Tawaddud Al-Jariyah dihiga anak raja aja. Ini bahasa kita nyontoh apa? Mengawani anak raja terus. Ditakuni anak raja, kayak apa? Kada dapat juga. Ujar Tawaddud Al-Jariyah, wahai tuanku, bolehkah ulun mengangkat tangan seandainya ulun diberi izin? Seandainya ulun diberi izin, maka ulun dapat menjawab apa nang pian pertanyakan. Ulun ada jawabannya. Dijinakan Tawaddud Al-Jariyah, sidin mengangkat tangan serentak. Manakala dijawab pertanyaan tadi itu oleh Tawaddud Al-Jariyah, ini orangnya bibinian. Semua ulama terdiam. Artinya apa? Nang mengangkat Tawaddud Al-Jariyah itu nang asalnya dari posisi seorang budak, nang mengangkat itu ilmu nang ada di dalam diri beliau. Diabadikan di dalam kitab Tawaddud Al-Jariyah. Orang nang alim, bahkan seorang perempuan. Nah, artinya kedudukan pangkat nang mulia di sisi Allah itu diberikan kepada orang-orang yang memang Allah Ta'ala kehendaki diberikan lawan ilmu agama, dipahamkan lawan ilmu agama. Di antaranya lagi kata ulama, man aradallahu bihi khaira may yuridillahu bihi khaira, orang yang Allah Ta'ala kehendaki orang itu jadi orang yang baik, di antaranya Allah Ta'ala berikan inya kawan yang bagus. Ini penting, kita memilih kawan itu penting. Kawan itu berpilih nang manakala kita salah diingatakan, jangan kita salah dijerumusakan. Ini banget benar, sudah salah jadinya bujur aja pun ikam toh tarusakan aja. Ini kawan yang kada baik. Makanya ujar di dalam sebuah syair, anil mar'i la tas'al wasal an karinihi kullul qarin bil muqarin yaqtadi. Kita itu bila hendak bakawan, jangan menakuni ikam ini orang baik kayaknya bisa berdusta. Apalagi kita tahu misalnya kita nih orang sugih, kita nih orang yang berpangkat, bahjarnya baik aku nih. Karena kita menakuni lawan si ampun diri. Jangan takuni ampun diri. Anil mar'i la tas'al wasal an karinihi. Takuni lihati siapa kawannya yang kita hendak kawan itu deh. Kenapa? Kullul qarin bil muqarin yaqtadi. Karena biasanya kawan itu menempati sikap kawannya. Biasanya kayak itu, meskipun kada semuaan, cuma biasanya nang kayak itu. Nah, ini kita berpilih kawan. Maka itulah fungsinya kita adalah di dalam bermajlis. Kenapa? Di dalam majlis itu bilanya ada nang tersah ditagurakan. Salah tagurakan. Salah nah. Salah, jangan nang kayak itu. Jadi ada nang menagur. Amun kada ada nang menagur, selama itu kita kada pernah merasa salah. Kita inilah hidup, apalagi merasa pemintarnya. Kureta, mun merasa pemintarnya, seumuran kada merasa salah. Disalahkan gen sarek.
Makanya pentingnya berisi kawan yang baik. Pentingnya kita berdoa meminta mudah-mudahan senantiasa diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada diberikan girah, semangat, himmah di dalam menuntut ilmu agama.